Kestaun ne'e hato'o husi Vise-Diretór HAK Antonino de Limas ba STL iha nia knaar fatin Farol, Kinta ne'e. Nia dehan, bele sosa kareta, maibé presiza tetu didi'ak, tanba Primeiru-Ministru rasik deklara ona osan sei hotu iha tinan tolu ka haat nia laran. Ha'u hanoin kualkér asuntu, programa, projetu ne'e sempre iha kustu. Entaun, planu Parlamentu Nasionál atu sosa kareta ne'e kustu, i ita hatene sosa kareta ba Parlamentu Nasionál ne'e kareta foun, kareta di'ak, ne'e osan boot. Agora, ligadu ho preokupasaun Primeiru-Ministru nia dehan, ita-nia osan ne'e hela uitoan de'it, hela tinan tolu ka haat atu hotu. Entaun, mensajen mak ne'e ba Parlamentu Nasionál atu tetu, karik sosa kareta ne'e bele sosa, tanba tetu ba kondisaun kareta karik balu ladún funsiona ho di'ak. Maibé la'ós wainhira sosa kareta ne'e sai hanesan pakote. Nia dehan presiza haree ida ne'ebé mak prioridade, se kareta balun sei di'ak, deputadu sira uza lai, no ida ne'ebé mak la di'ak ona mak bele sosa. Ba oin presiza haree deputadu no mós membru governu sira atu tetu didi'ak iha proposta Orsamentu Jerál Estadu, nune'e labele husu programa ne'ebé ladún prioridade, bele poupa orsamentu ne'ebé eziste. Se osan ne'e la iha ona, sei afeta ba funsionamentu Estadu. Emerenciana Pinto, STL News.